Hơ̆k mơak biă mă, tui pơ̆p glaĭ anai mĕt wa ƀing gơyut, amăng hơdră pơtô rup tơlơi Jrai, kơ gong pơtô rup Việt Nam. Anai mĕt wa ƀing gơyut kiăng khăp, sang hră phổ thông dân tộc nội trú, Trung học phổ thông Kiên Giang, tui pơjing lơ̆m dŏ hmâo lu tơlơi tơnap tap, tơlơi kơƀah kơƀôč. Ƀing nhà sư, lĕ ƀing pô blung phŭn ba akŏ, đah hmâo pơjing sang hră. Tơdơi mơ̆ng 30 thŭn pơjing hăng đĭ tui, sang hră tui hmâo hmai lu tơlơi klă tui ư-ang biă mă. Tui pơjing rai, pơtô pơtep, truh pơ dôm rơbâo tal mơmuai sang hră, lĕ ană plơi mơnuih djru rơset. Hmâo laih, dôm tơlơi pơgop mŭt pran klă, brơi kơ plơi pla. Hrăm mơ̆ng tơlơi bruă, lăng yom pơđĭ glông, kơ tơlơi klă kơjăp kơ tơlơi bruă pơtô hrăm. Sang hră phổ thông dân tộc nội trú tring Kiên Giang, dŏ lăng yom kơ tơlơi bruă pơtô pơtep brơi, kơ dôm tơlơi gun klă, gah gru grua tơlơi phiăn juăt kơ djuai mơnuih. Kơnơ̆ng kơ mơ̆ng lu hơdră, pơmŭt nao rai kơ tơlơi bruă prang pơthâo brơi, kơ dôm tơlơi phiăn juăt gru grua kơ ană plơi dôm djuai mơnuih. Kơnơ̆ng kơ mơ̆ng dôm tơlơi pơtô, dôm tơlơi ngui hrăm, čao kơ, lơ̆m akŏ sa wơ̆t hrơi čuh. Djă kơjăp tơlơi bruă, pơtô gah boh hră Khmer. Hăng hrŏm dơ̆ng, hrơi mông pơtô pơtep, kiaŏ tui tơlơi pơkŏl pơkă, hăng pŏk, dôm anih pơtô brơi, gah hăng ƀing mơmuai, hmâo tơlơi thâo rơgơi. Tơlơi čang rơmang, tơlơi pơgơ̆r, amăng dôm tơlơi bruă kơ tơlơi phiăn juăt, kơ tơlơi văn nghệ, thể thao, djơ̆ hrơi mông hơdơr kơ dôm hrơi ngui prŏng, kơ ană plơi dôm djuai mơnuih Khmer, kar hăng, čôl čơnăm thơmơi, đôn ta, ŏk ăm ƀŏk. Djă kơjăp kơ tơlơi pơkŏl pơkă, brơi mơmuai sang hră, čŭt sum ao gun juăt, lơ̆m nao pơ sang hră, lơ̆m dôm mơguah, lơ̆m akŏ kơ dôm wơ̆t hrơi čuh. Thŭn 2022, ngành giáo dục Kiên Giang hmâo gru kơđăm 30 thŭn pơđĭ tui sang hră phổ thông dân tộc nội trú kơ tring. Kơnơ̆ng kơ mơ̆ng dôm rơnŭk đĭ tui, hrăm hăng hệ thống giáo dục kơ djăp tring, sang hră phổ thông dân tộc nội trú, Trung học phổ thông Kiên Giang, ƀu pơdơi pơplih phrâo kơ hơdră pơtô. Pơƀut pơtô pơtep ƀơi djăp djel, pơtô pơtep brơi tơlơi thâo juăt amăng tơlơi hơdip, gum brơi ƀing mơmuai, kơjăp kơjĭn, ƀơi jơlan rơbat pơ anăp kơnh. Anai lĕ, sa amăng dôm boh tơlơi yom prŏng, mŭt hrăm amăng tơlơi bruă pơtô brơi mơnuih mă bruă, hmâo tơlơi klă kơjăp brơi kual anăm ană plơi mơnuih djru rơset ƀơi tring Kiên Giang. Dôm thŭn phrâo pơjing, sang hră phổ thông dân tộc nội trú Kiên Giang, kơƀah kơ gơnam pơtăm, khul nai pơtô, dŏ lu tơlơi kơƀah. Rơnŭk anai, sang hră kơnơ̆ng kơ hmâo 166 čô mơmuai sang hră, amăng dua khối trung học cơ sở hăng trung học phổ thông. Ră anai, sang hră hmâo laih lu tơlơi pơplih prŏng, gah tơlơi mă bruă, hăng tơlơi klă kơjăp kơ tơlơi bruă pơtô. Rĭm thŭn, sang hră hmâo dơ̆ 420 čô mơmuai sang hră, mơ̆ng anih 10 truh pơ 12. Phŭn lĕ, ƀing ană amôn kơ ană plơi mơnuih Khmer pơ kual tơlăm, kual ataih, kual anăm hmâo gram gơnam tơnap tap biă mă. Hmâo 40 čô nai pơtô, ƀơi sang hră anai. Amăng anŭn, trình độ thạc sĩ truh pơ 25%, mơ̆ng thŭn hrăm thŭn 2001, truh pơ ră anai, mrô yap mơmuai sang hră, tui tơbiă mơ̆ng sang hră trung học phổ thông, bă kơ nanao djă kơjăp abih bang. Mrô yap mơmuai lui hrăm, ƀrư̆ ƀrư̆ trŭn tui găn gao mơ̆ng rĭm thŭn. Tơlơi bruă pơtô pơtep, ăt tui hmâo anŏ yua klă biă mă, mă mơ̆ng čal ba mŭt mơ̆ng blung, truh pơ tơbiă mơ̆ng sang hră, mơmuai hrăm, ăt nanao tui djă kơjăp, kar hăng mrô yap mơmuai lui hrăm plah plơt, ƀôdah pơplih sang hră, pĕr biă mă. Tui hmâo tui anŭn, ăt lĕ, yua dôm tơlơi pơtrŭn, bruă kơnuă, tui tơlơi pơkŏl pơkă kơ kơnuk kơna ƀing ta. Rơđah lĕ, thông tư 109, jing bruă kơnuă gum djru brơi ƀing mơmuai, tui yua tŏ 11 tơlơi gum djru, lơ̆m mŭt rai amăng sang hră, hăng rĭm blan, mơmuai sang hră, ăt tui yua tŏ dôm bruă kơnuă gum djru, học bổng. Mă mơ̆ng anŭn, tơlơi bruă pơgơ̆r, ƀơ̆ng huă, ăt kar hăng hơdip dơ̆ng kơ mơmuai sang hră, jing tui kơjăp hơđong klă. Tổ chức ăn ở cũng như là sinh hoạt của học sinh thì đảm bảo ổn định. Đah mơ̆ pơjing tơlơi pơdăp pơdă, pơtô pơtep brơi djơ̆ klă, gah hăng rĭm čô mơmuai sang hră. Sang hră pơtrŭt kơtang tơlơi bruă lăng ĕp amăng sang hră, kar hăng nao čuă anih hrăm, lăng ĕp anŏ yua ba glaĭ. Kar hăng nao čuă anih hrăm, lăng ĕp tơlơi hrăm pơtŏp, mă pioh dôm tơlơi čang kiăng kơ ƀing mơmuai hrăm hră, găn gao mơ̆ng dôm tal pơčrŏng sai, ră ruai, ƀôdah nao čuă amăng dôm khu nội trú. Mơ̆ng anŭn, ƀu kơnơ̆ng kơ ngă brơi pran pơtrŭt, gum brơi mơmuai sang hră, tui hrăm pơjuăt klă, samơ̆ dŏ pơkơjăp hloh dơ̆ng, tơlơi khăp kơ nai hăng ƀing mơmuai sang hră, jing kơjăp kơjĭn hloh. Pô kâo lĕ, pô git gai tơlơi bruă đoàn thanh niên, hăng ăt lĕ, pô git gai ký túc xá kơ ƀing mơmuai sang hră. Kâo ăt čang rơmang, ƀing mơmuai hrăm pơjuăt klă, hrăm hăng hmâo tơlơi hơdip klă, hmâo kơnuih klă, kar hăng tơlơi pơdăp pơdă mơ̆ng akŏ thŭn kơ sang hră hmâo ba rai. Anŭn sĭt nik lĕ, tơlơi pơdăp pơdă, sang hră hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Či laĭ lĕ, čang rơmang ƀing gơñu nao pơ sang hră dưi mơak, hăng hrăm giŏng, gơñu mơ̆n rơnŭk rơnua lơ̆m dŏ amăng sang hră anai, jing sa čô mơnuih klă. Dŭm tơlơi tơnap tap ƀing ta ƀuh rơđah laih, anŭn lĕ, yua kơ ƀing mơmuai sang hră, dŏ ƀơi kual dơlăm, kual ataih, yua anŭn tơlơi thâo hluh, tơlơi thâo juăt, tơlơi thâo rơgơi, yua tŏ gah dŭm dịch vụ y tế, giáo dục, dŏ hmâo lu tơlơi kơƀah. Yua anŭn, ƀing nai pơtô, khŏm yua pran jua, gir kơtir lu biă mă. Rong sa čô ană amăng sang anŏ hiư̆m pă, jing rong pơtô pơtep čăm ƀe, pơtô pơtep brơi kơ ñu, amăng sang hră dân tộc nội trú tui anai. Či laĭ lĕ, ƀing ta khŏm tŭ yua abih pran jua, abih pran kar hăng sa čô amĭ, sa čô ama sĭt nik. Hrŏm hăng bruă tŭ yua pơjing dŭm gơnam yua, dŭm gơnam pơtăm pơpŭ brơi tơlơi bruă pơtô hrăm, sang hră ăt lăng yom, pơplih phrâo gah hơdră pơtô. Hur har hăng tơlơi mă bruă, nai Danh Bình, nai pơtô môn ngữ văn Khmer, pơmŭt nao rai tơlơi ngui amăng tơlơi bruă pơtô, laih anŭn gum brơi kơ ñu hmâo pran hloh amăng tơlơi hrăm hră. មួយថ្នាក់យើងមាន 35 ថ្នាក់ 35 ប្អូន ប៉ុន្តែមក 10 ប្អូនដែលបានរៀនហើយ នៅ 25 ប្អូនមិនទាន់បានរៀន ហើយមកហើយបាក់ដែរ ហើយ Sa boh anih hmâo 35 čô, či hmâo dŏ 10 čô thâo tơlơi Khmer. Pơgah dŏ 25 čô ƀu thâo tơlơi Khmer ôh, tui anŭn jing hmâo tơlơi tơnap. Đa hmâo ƀing pô alah hrăm dơ̆ng. Yua anŭn, kâo hmâo tơlơi pơčeh, lĕ pơmŭt nao rai hăng tơlơi ngui. Tơdơi mơ̆ng ƀing ta pơtô giŏng, ƀing ta ngui dŭm tơlơi ngui, kar hăng ƀing ta pơmŭt amăng tơnŏk rơhông, pơđŏk giŏng, ƀing ta pơphun ngui. Amăng anŭn, hmâo rơma gơnam mơit, rĭm gơnam mơit hmâo sa tơlơi tơña. Tơdơi anŭn, ƀing ta pŏk ñak brơi kơ ƀing gơñu pah tơngan. Laih anŭn, ƀing ta pơjao nao rai gơnam mơit anŭn. Lơ̆m hơbel pă abih ñak, pô pă hlăk djă gơnam mơit anŭn, jing ñu amra lĕ pô pơmŭt nao amăng tơnŏk rơhông. Mơ̆ng yua tŏ tơlơi bruă anai, ƀuh ƀing gơñu hrăm pơjuăt jing hmâo tơlơi klă hloh. សមស្របតាមអាឡែង clear លុះមួយសងមួយដើម្បីនឹងបំពេញ clear ចឹងណា រៀនហើយស្រួល យើងបញ្ជាក់មេរៀនដើម្បីនឹងមានការរលឹកបានអក្សរចាំបានយូរជាង បងប្អូនយើងនឹងយកកម្មវិធីយើងមករៀនរបៀបនេះវាមានការរីកចម្រើនបានច្រើនជាងមុន Bruă pơmŭt nao rai dŭm tơlơi mă bruă amăng tơlơi hrăm ngữ văn Khmer, gum brơi lu mơmuai hơr khăp biă mă, hăng gir hrăm hloh dơ̆ng. ដើមម៉ោងរៀនលោកគ្រូរៀនឲ្យយើងថាសេដូច Amăng anih hrăm, nai pơtô brơi kơ ƀing gơmơi čih boh hră, hăng hrăm pơđŏk. Tơdơi mơ̆ng ƀing gơmơi hrăm, jing nai brơi kơ ƀing gơmơi ngui dŭm tơlơi ngui, pơmŭt hrăm hăng tơlơi adoh dơ̆ng. Ƀing gơmơi mơak biă mă, ƀuh ƀing gơmơi hrăm klă hloh, hăng hơdơr tơlơi hrăm hloh, djă kơjăp tơlơi hrăm lu hloh. ចាត់ទុកដាក់ក្នុងមេរៀននឹងច្រើនជាង ក្នុងពេលរៀនលោកគ្រូមានឲ្យពួកខ្ញុំ Amăng mông hrăm, nai brơi ƀing gơmơi ngui tơlơi ngui âm nhạc, gum brơi ƀing gơmơi lơ̆k glaĭ gah hăng dŭm tơlơi hrăm sô, hăng hơdơr tơlơi hrăm jing sui hloh. Ƀing gơmơi hơr khăp tơlơi hrăm ngữ văn Khmer biă mă. សសរខ្មែរជាង Hăng bruă pơplih tơlơi kơñăm, boh tơlơi pơtô, hăng hơdră pơtô, bruă pơtô pơtep gah kơnuih, tơlơi thâo juăt amăng tơlơi hơdip, mŭt hrăm pơjing rai kơnuih klă brơi kơ ƀing mơmuai sang hră, ăt dưi hmâo sang hră lăng yom biă mă. Học sinh ở trường dân tộc nội trú á, ngoài việc mà các em tuân thủ theo nội quy của nhà trường, quy tắc ứng xử Ƀing mơmuai amăng sang hră dân tộc nội trú, rơngiao kơ ngă tui dŭm tơlơi pơkŏl pơkă kơ sang hră, dŭm tơlơi hơdip dơ̆ng, jing dŏ hmâo dŭm tơlơi pơkŏl pơkă kơ ký túc xá. Ƀing gơñu dŏ pơ ký túc xá, pô git gai anih dŏ, amra pơđah mông, đah mơ̆ mă bruă, đah mơ̆ rơmet set amăng anih dŏ. Pơgah dŭm hrơi năm hrơi tơjuh, gơñu amra rơmet set abih bang ký túc xá, či laĭ lĕ, đa pô pih rơmet ƀơi jơlan, đa pô pih rơmet ƀơi gah anăp, gah klon kơ khu ký túc xá. Găn gao mơ̆ng lu thŭn, ƀing gơñu sĭt nik ngă klă dŭm tơlơi pơkŏl pơkă kơ ký túc xá, tơlơi hơgĕt kiăng ngă, tơlơi hơgĕt ƀu dưi ngă. Rơngiao kơ tơlơi bruă pơgơ̆r, hrăm mă pô hmâo tơlơi git gai kơ sang hră, ban giám hiệu ăt dŏ hơdĕč rơgơi, pơgơ̆r lu tơlơi ngui hmâo yua brơi kơ ƀing mơmuai, đah mơ̆ pơđĭ glông gah tơlơi thâo juăt, pŏk tơlơi pơmŭt nao rai gah hăng ƀing mơnuih amăng sang hră, găn gao mơ̆ng tơlơi bruă pơgơ̆r rơma câu lạc bộ brơi kơ ƀing mơmuai sang hră nội trú, câu lạc bộ phát thanh amăng sang hră, văn hóa văn nghệ, khởi nghiệp, thể dục thể thao, nghiên cứu khoa học. Sang hră pơmĭn, anai lĕ sa tơnŏk klă brơi gah bruă kơnuă, sang hră hmâo tơlơi gun yom, pơtô pơtep brơi ƀing mơmuai, rong pơtô brơi ƀing gơñu. Amăng anŭn, ƀu kơnơ̆ng kơ hmâo tơlơi hrăm phổ thông, samơ̆ yom prŏng hloh dơ̆ng lĕ tơlơi thâo juăt amăng tơlơi hơdip, tơlơi thâo juăt đah mơ̆ mŭt hrăm nao rai, đah mơ̆ ƀing gơñu ngă hơen lơ̆m mŭt nao amăng tơlơi hơdip Yuan anai, pơplih tơlơi hơdip kơ pô gơñu. Yua kơ lu phŭn ƀing gơñu bă kơ hmâo tơlơi hơdip sang anŏ tơnap tap. Hăng ƀing ta pơjing rai dôm câu lạc bộ, đah mơ̆ pŏk rai tơnŏk ngui brơi kơ ƀing mơmuai, đah mơ̆ dưi pơtŏ tui klă hloh tơlơi thâo klă kơ gơñu. Dưi hrăm pơjuăt, mă mơ̆ng lơ̆m dŏ ƀơi sang hră. Đah mơ̆ gơñu tơdơi anai, lơ̆m tơbiă mơ̆ng sang hră, dưi mŭt hrăm, hăng hmâo hơđăp laih tơlơi thâo juăt, jing jơlan rơbat kơ gơñu, tơlơi pơsăn pran jua gum djru kơ gơñu, pơpŭ brơi kơ abih bang mơnuih, brơi kơ ană plơi, brơi plơi pla, amra jing klă hloh. 30 yan khai giảng, sang hră phổ thông dân tộc nội trú, Trung học phổ thông Kiên Giang, hlăk hăng tŏ tui mŭt hrăm prŏng, amăng bruă, ngă pơjing rai khul mơnuih mă bruă hmâo tơlơi klă kơjăp, brơi kơ kual anŏm ană plơi mơnuih djuai rơset. Hăng bruă jao yăm prŏng, ƀing nai pơtô pơ anai, bă kơ hur har, abih pran jua, brơi kơ tơlơi bruă pla mơnuih. Mơ̆ng anŭn, tơlơi klă kơjăp amăng bruă pơtô hăng hrăm kơ sang hră anai, ƀrư̆ ƀrư̆ čeh rai čeh đĭ tui. Sa tơlơi hơdơr anŭn lĕ, thŭn 2010, sang hră phổ thông dân tộc nội trú tring Kiên Giang, lĕ sang hră mơ̆ng blung, dưi tŭ ư lĕ, djơ̆ găl pơkă kơ lŏn čar, amăng khối trung học phổ thông kơ tring. Truh blan 5, thŭn 2022, sang hră tŏ tui, kiaŏ tui tơlơi pơkŏl pơkă phrâo, jing ăt dưi yap tŏ, rơgao, hăng djơ̆ găl tơlơi pơkŏl pơkă mrô pơkă dua, hăng djơ̆ găl pơkă kơ lŏn ia mrô pơkă sa. Anai lĕ, sa amăng dôm boh tơlơi, pơƀuh brơi tơlơi gir kơtir, ƀu djơ̆ lĕ amăng sa thŭn dua thŭn, samơ̆ lĕ amăng sa hơdră glông hrơi, kơ dôm tal rơnŭk ƀing nai pơtô, hlăk djăp yơh, hăng pơtŏ tui dôm gru grua kơ sang hră ƀing mơi. Hrăm hăng tơlơi gir kơtir kơ ƀing nai pơtô, sang hră phổ thông dân tộc nội trú Kiên Giang, tŏ čơkă tŏ tơlơi gum djru, mă mơ̆ng dôm tal apăn bruă kơ kơnuk kơna anai năm, amăng tơlơi bruă pơtrŭt kơtang tuh yuh pơjing dôm anŏ yua, dôm gơnam pơtăm pơpŭ brơi tơlơi bruă pơtô hrăm. Mơ̆ng anŭn, mŭt hrăm pơđĭ glông anŏ yua ba glaĭ kơ tơlơi bruă pơtô hrăm. Về giáo dục phổ thông á thì, Kơ tơlơi bruă pơtô hrăm phổ thông, jing bruă jao kơ Sở Giáo dục lĕ phŭn. Ban dân tộc kơnơ̆ng kơ mŭt hrăm, đah mơ̆ lăng ba, lăng ĕp brơi. Tal sa lĕ, gah pơtrŭt kơtang gah dôm anŏ yua, gum hiăp ña brơi gong pơ ala ană plơi tring, kiăng lăng ba, pơtrŭt hiăp, pơtrŭt kơtang gah dôm anŏ yua, pơpŭ brơi dôm kual anŏm ană plơi mơnuih djuai rơset. Lăng hrăm, gah hăng sang hră dân tộc nội trú kơ tring ƀing gơmơi, jing tơlơi hrăm kơ ƀing mơmuai, dưi ruah mŭt amăng sang hră, jing tơlơi klă kơjăp lơ̆m ba mŭt kơ ƀing ta, ruah tŏ klă biă mă. Tơdơi mơ̆ng mơmuai hrăm abih anih 12, jing mrô yap mơmuai tơbiă mơ̆ng sang hră glông biă mă, hăng gơñu pơthĭ mŭt, hăng mŭt nao amăng sang hră đại học ăt mrô yap glông biă mă mơ̆n. Anai lĕ, khul mơnuih kơ ană plơi mơnuih djuai rơset, đah mơ̆ pơpŭ brơi tơlơi bruă, pơđĭ tui gram gơnam tơlơi hơdip ƀơi kual anŏm ană plơi mơnuih djuai rơset. Của đồng bào dân tộc để phục vụ phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc. 30 thŭn pơjing rai hăng đĭ tui. Dôm rơtuh tal mơmuai, dôm tal rơnŭk, jing prŏng hơnŏ, hăng hlăk mă bruă ƀơi lu tơlơi mă bruă phara nao rai. Lu ƀing mơmuai sang hră đưm, ăt hlăk hăng pơtŏ tui laih, gru grua kơ sang hră, đah mơ̆ jing ƀing nai pơtô, bă blai kơ pran jua hur har hăng tơlơi mă bruă pla mơnuih. Lĕ sa čô mơmuai hrăm hră tal mơ̆ng blung, thŭn 1992, 1993. Tơdơi mơ̆ng tơbiă mơ̆ng sang hră, ơi Danh Hùng pơsăn hơtai tui tơlơi mă bruă ngă nai. Hăng abih bang pran hur har, ñu ruah tŏ ngành sư phạm ngữ văn Khmer, hăng tơlơi čang rơmang, kiăng pơtô pơtep brơi ƀing mơmuai, gah boh tơlơi pơhiăp kơ djuai mơnuih pô gơñu. Đah mơ̆ ngă gru brơi ƀing mơmuai, đah mơ̆ ƀing gơñu thâo, tal rơnŭk tơdơi hrăm pơjuăt klă, hăng wai lăng djă pioh tơlơi phiăn juăt, gah boh hră kơ djuai ania, hăng tơlơi čang rơmang, brơi kơ ƀing gơñu hmâo lu tơlơi klă hloh. Kâo pơmĭn, kâo khŏm jing sa čô nai pơtô, đah mơ̆ ba jơlan brơi ƀing ană amôn, đah mơ̆ gơñu đĭ tui klă hloh. Amăng kru kơđŏm amăng 30 thŭn pơjing sang hră, lu tal rơnŭk ƀing mơmuai sang hră, či mưn tŏ rơđah rơđong, tơlơi lăng ba kơ ƀing nai pơtô, amăng dôm tal rơnŭk, dôm tơlơi thâo hluh, dôm tơlơi thâo juăt mă mơ̆ng sang hră anai. Dưi gum brơi lu ƀing mơmuai, mă mơ̆ng sang hră anai, hmâo tơlơi kơjăp kơjĭn hloh, amăng tơlơi kơñăm, gah tơlơi mă bruă brơi pô gơñu. 30 thŭn pơjing hăng đĭ tui, sang hră Trung học phổ thông dân tộc nội trú Kiên Giang dưi hmâo laih lu tơlơi yua găl ư ang biă mă, mŭt hrăm rŏng pơhơdip, pơtô pơtep brơi, truh pơ dôm rơbâo čô mơmuai sang hră, lĕ ană plơi mơnuih djuai rơset. Amăng anŭn, hmâo truh pơ dôm rơtuh mơmuai tŏ tui, hmâo hmai lu tơlơi dưi jai, amăng dôm chuyên ngành, ƀơi tal hrăm đại học, cao đẳng, tŏ tui pơyơr pran jua klă, Brơi tơlơi đĭ tui amăng dôm mơta tơlơi mă bruă kơ tring.